Kei hi Reverend Lalungmawia ka ni a, tun hi EFCM Kawhhran Tahan Vengpui ah um mek ka ni. Vawiin ni ah hetiang ang dinhmun kan ding hi ṭha kan ti lo va. Amaherawhchu kan ram sorkar te aṭanga sipai in hetia kan ram mipuite chunga thuneihna dik lo taka hnehchhuh taka an lak avang hian keini Tahan lam aṭanga kohhran te pawh hian he thuneihna dik lo taka an lak hi ṭha kan ti lo va. Chumi avang chuan he dik lo taka thuneihna hi keini ho hi chuanin kan do tlat a ni tih vawiin ni ah hian kawng zawh kan ni a. Tichuan, CDM a awm zawng zawng te pawh, keini helam kohhran ṭangrual te pawh hianin, CDM a lut zawng zawng te pawh hi kan thlawp tlat cheu a ni tih hi vawiin ni ah kan sawi lang duh a. Tichuan, kan ram hi a lo ṭhat leh zel theihna tur chuan theihtawp chhuahin kohhran ṭangrual ten he kawng zawh hna hi kan zawm zel dawn a ni tih vawiin ni ah hian kan sawi duh bawk a ni e. A zawng kha a ni, ka lawm e. Kalay Valley a ummi Pathian rian a ṭuantu, full time a ṭuantu siseh, cun kan pastor te vialte, kan sayama vialte, kan singer vialte le Pathian rian a ṭuanmi vialte nih dai tein thlacamnak he lam kan zawh ve i, hi bantuk uknak a setset i a kal lengmangmi ah hin, aana i tlaihhremnak uknak cu kan duh ti lo ti langhternak ah kan kal vemi si. Hihi kanmah ca lawng si lo, kan techin kan fapar tiangah hi bantuk uknak tang um peng ding hi kan celh ti lo ti langhternak caah kannih lungrual tein pastor vialte le Pathian rianṭuantu vialte nih kan tuahmi kha a si. Cun kanmah hi santlai lo kan si caah ramdang vialte zong nih kan zoh sawh hlah u. A bikin USA lei a ummi CDM a ṭanhtu zong nih kan philh hlah u. Hitihin hmailei zongah kan ram ai thlen lo cun kar kan hlang peng lai ti hi kan i tinhmi si, kan lungai lawm. Vawlei cungah kan hmutu vialte nih a langtlang in kan tha kan pe u law, kannih zong nih thla kan cam peng lai ti kha kan chim duhmi si, kan i lawm. Ka min Reverend Doctor Mung San, True Israel Church of Myanmar ah gambup sia General Secretary ka sep lai tak hi. Hai le tuni hi Kawlpi Kali Kabaw panin ah Pasian nasem siampi te, pastor te, evangelist sia te, missionary sia te, pawlpi upa makai khempeuh tein i gam leitangah thupiang galkap ki ukna man lo, ukna man lo ahihna, ukna sutkhia ahihna pen kideih lo ahih manin pawlpi min tawh, biakna min tawh, makai min tawh kidingkhia in tuni hi cibangin ah Kali Kabaw Pasian nasepna tawh mah pangin pawlpi kideidan om loin nasep khopna hi. Tua ahih manin hi kumpi langpanna ah mah a ding kumpi nasem CDM sungah pa khempeuh te zong ko Pasian nasem te le pawlpi makai khempeuh te in thang pia hi ung, ong dinpi hi ung cih zong ong pulak nuam ung. Tua ahih manin hi nasepna pen kikhawl lo dinga kizom paisuak ding hi cih Kali Kabaw Kawlzang sungah om Pasian na kheh sem khempeuh tangin Keimah Reverend Suan Sian Mung Mungsan in kong pulak hi, lungdam.